Changsatai rimchaksotaia angni gitalgipa video-na sakanti sakprakprakkon. Na·simang niangenga Momon Nokro Mix TV-ko, dakenba da·alba anga na·simangna jerangan ango sing·atengachim, uni gimin anga video-ko ra·bataienga. Ian ong·gen, je manderangan abi na·ara karoksina maiko awenba namata inenba sing·atokenga. Uni gimin anga na·simangna ia video-ko ra·baenga. Indiba haida mitamrang chanchinaba dongamo. Karoksina mangmangan video tarie skilna nangama inenbamo. Indiba anga na·simangna iako jerangan sing·atengachim uamangnasa anga ia video-ko ra·baenga. Ma·sigiparangde ong·jamo, uni gimin jerangan ma·sijaemo sing·atpaengachim da·ning uamangna anga tariatenga. Uni gimin jerangan niengachim ma·sigiparang na·simang ong·gija dake chanchipanabe aro ong·gija dake na·simang comment-rangko ka·panabemo. Uni gimin ma·sigipade ma·siamo, na·simang ma·siamani nama, indiba jerangan mitelbea sing·atgipa na·simang sakanti nodrangrangkobamo, haida saoba nogipa, saoba abitang, saoba angni manitang bositang ong·enaba donga. Ukode anga ma·sija, indiba sakantikon mitela na·simangni sing·atanina, anga na·simangna kusi ong·ben aganchaka. Anga mai dakgipa shampoo-ko awenba, angni karoksiko anga talatachim, na·simangna anga kan·dike aganatgen, aro ua shampoo-koba anga na·simangna mesokatgen. Dakenba anga changsatai mol·moltaina gita ska. Jerangan angni video ong·e gital ong·e re·baengachim, sakantian like ka·pabo, subscribe ka·pabo, aro na·simang namnikgenchim ong·ode na·simang comment-ba ka·na gita man·gen. Indiba anga na·simangna aganatenga. Basakobade anga na·simangni comment-rangko nina gita somai dongja, uni gimin late ong·e na·simangna aganchakenga. Aro jerangan angkoba dakchakatpabo ine aganengachim. Anga indake agangipa manderangna gimiknan anga dakchakatenga. Na·simang indiba sengbo, ta·rake anga na·simangna man·ja. Ka·sinsin dakchakatna gita man·amo. Uni gimin na·simangni agana tapde anga na·simangko dakchakatna gita man·ja. Basakobade anga na·simangko beben dakchakatomangba na·simangni video-ko nina gita busy ong·a man·jamo, uni gimin na·simang comment-rang ka·jani gimin haida dakchakatpajakon seng·a dakakon ine chanchinaba donga. Indiba indake ong·ja ripengrang, anga seng·a dakgipa mande ong·ja, uni gimin sakantikon aganatna dake ska, na·simang dake chanchinabemo. Uni gimin anga sakantikon dakchakgen. Aro na·simangni sing·aniko man·a dipete anga aganchakna gita joton ka·gen. Uni gimin hai an·ching video-ko niangna. Angni jakkalgipa shampoo-de, angni favorite shampoo-de, karoksinade ian ong·a. Aro anga na·simangna screen-oba mesokatenga, mitamrang ma·sijanaba donga. Ian Patanjali ong·a, Patanjalini shampoo ong·a. Ian Patanjali Kesh Kanti Anti Dandruff shampoo ong·amo. Patanjali Kesh Kanti Anti Dandruff shampoo ong·a, aro iara bija bitchiko mix ka·gipa ong·a. Uni gimin anga an·tangde iako augenchim ong·ode angni karoksirang angni skooni tala. Pangnan anga iako jakkalronga aro bang·bata manderangna anga agane on·ronga sing·giparangnade. Ia Patanjalini Kesh Kanti shampoo-ko Anti Dandruff-ko jakkalbo regular unode talaia inenba. Indakenbani mitam shampoo-rang chong·motan Head and Shoulder aro indake Clinic All Clear dakgiparangba talane, talade. Indiba uamangni gimin anga na·simangna on·tisa aganatna. Head and Shoulder-rang ba Clinic All Clear-rang gipin shampoo-rang tala karoksina, indiba na·simangni indake knirang dry ong·na gita a·bachengskagen. Indake skoni karoksirangde na·simang talna gita man·gen, uan dakgipa shampoo-rangko auoba. Indiba knirang namen dry ong·skaa, knirang rat·na. Mija saksa mandeba angna aganengachim, Head and Shoulder shampoo-na karoksi tala, indiba kni dakpile dry ong·a, dakpile chichet daka inenba aganenga. Aro indake gipin, indake maiba dakgipa Clinic All Clear-rangkoba bia auakon. Indakenba bia aganenga, namen dry ong·a inenbani. Uni gimin na·simangna anga aganatenga. Na·simangni karoksiko talan baksa, na·simangni knikoba chijime rakkina gita sikgenchim ong·ode, ia Patanjalini Kesh Kanti Anti Dandruff shampoo-ko na·simang jakkalbo. Iano honey dongani gimin na·simangni kniko chijima gita dake donga. Uni gimin na·simang gipin company-ko jakkalgija, jerangan kni dry ong·achim na·simang karoksina jakkalgenchim ong·ode, iako jakkalna gita man·gen. Indakenbani mingsara ia Patanjali Kesh Kantini kni smooth ong·atgipa shampoo-ba donga. Uko anga ja·mano na·simangna mesokatgen. Maina ua shampoo-ko anga gisepode jakkala. Knirangko indake baloro kario February, March-rangon dakpile balwa balabamo. Unode scooty-rang salode knirang rat·na. Uni gimin anga ia Patanjalini Kesh Kantini mingsa shampoo-ko anga jakkala, ua da·o ango dongjaha. Anga uko na·simangna mesokatna gita man·jawa. Indiba ja·mano anga uko brebaenbani anga na·simangna mesokatgen ne. Uni gimin da·alni video-rangde anga na·simangna ia Anti Dandruff Patanjalini honey mix ka·gipakosa na·simangna mesokatenga. Ian karoksinade namaia, uni gimin na·simang iako ra·bo, iako try ka·bo. Iani damde Katanchimsai mo. Angaba gualaha indiba 110 ba 90 dake ong·a gita nikenga. 90 ba 110 dake nikenga. Ino seako anga nikjajok, iano dongakonchim gimahakon, indakemingna anga na·simangko aganatnade man·jaha. Indiba anga iako 110 ba 90 ia minggnini gisepo ra·baa gita nikenga. Unigimin bang·ja damde mo. Indiba ia Patanjalikode na·simang ramram badiaba dokanrangode man·ja. Namgipa maiba dakgipa dokanrangosa man·a ia mo. Na·simang man·jagenchim ong·ode, na·simang online ka·bo ne, online-o man·gen. Indakemingna da·alni video-rangde iarangsan, mitela sakantiko na·simang sing·atgiparangko. Bye bye.